600 borok Tiprasa ni raja khe Kolkata ni nok huk phalya sak borok choba khlai maya. Even bo thangwi nangkhe London bai America thangwi bo justice twi Netherland o thang fight ma khainai bo merger agreement twi. Ang norokno bwsa hisabe bani bai hisabe sai tongo, norok YTF ni bahar tongmani, norokni je yaphang leader ni bokhorok kwrwi, dophano phiyokmano lama kwrwi, Pradyut ji, aboni bagwi ang nono waire wai sai tongo. Norok oso oso baharwi thwina lama ta thandi. Thangwi tong se choba khlai nangnai. Ose nang nungya jaga choba khlai tam khlaina sadi takhurok bukhurok. Tabuk norok o jaga prosasonna tongmani. ADC nang yago prosason tongo. Ao chini rajani hukumu mukumu hini norok memorandum montri malaidi. Tamni malainani o Pushpabanta 5 koti wngkha, 5 koti ADC nangkhe o ADC rang bai chwng painangnai. Ha? Ning ADC bobon sramsi Agartala o. Aro Tiprasa rok ADC bobon khlaiwi nangkhe nwng bo ogo khlai di ta, nini ADC tourism tong le. Ha? Nwng nangkhe personal oro phano painal thun bo bini bo rang tongkha khe 5 koti khe borok tong Taj Mahal o phalo wngkha khe phal tongkha khe rang le saimaya bo. Abo just news media bising khnama se. Ebong agreement khe ADC narwgwi agreement khai ko khlai di ta. Karon tamni hwnkhe nini TTADC no se rokha khlai maya, oro tabuk omono twi se andolon khlai tongmani, omo nitsok chini borok soso komono lamang sin tongo. Ang tini o protibad khaimano chaya samaya. Norokni prosasonni system norokni je wngkha ma se chaya. Nokni mothani ideology se chaya, movement khaima se chaya. Tiprasa rokno sokomon lama mang slango, tatal mang, tatal mang, tatal mang sai lama pherik lango. Tabuk Pradyut ji tabuk thangwi Delhi samani obo twi se ang tini so. O kuchuk bontoni satni ang tangwi sa kha kai. Ang serai serai miya Dainik Songbar nukha, 29 tarik miya o Dainik Songbar ang pori naikha. Ebong Facebook o bo nukha bo. Discourage kok. Delhi chini bagwi tei nailiya. Bihar ni kaisa wngkha sukpaiya Manipuri ba aro Kuki rokno Christian rok wngkha khai gorikha. Chwng omo hai kangjo ta kha chwng Jamatia Debbarma mok sono thansa no abo tam kok sama kok ba bo. O jaga tamo correction phaikha bo Delhi thangmani. Bini abo bagwi saimanthoko thoke jago. Biplab Debni leju wngo chamchagiri wngo Biplab Deb wansarokni kok bai bono joto kis khlaiwi. Even tini sao bisingo tongnairokno porjonto bo kok kaham kaham sao onek twi phainai omok sanai thoke jagwi bahai khe buto ang ba hai ang to bar bar swkang bai sain tongkha. Ang saka yak tisanairok porjonto magnang nangkha mani khain tonkha bwle tabuk. Borok ta mairok mwsai ekta khumulwng rogo kwbangma gorib bodra wngwi borok tabuk problem khlaijak ang khobor man tongo. Tangwi aptwi khlaikha. Nwng jodi no dophani hamjak ang bono sakhe Pradyut Kishore ba Royal Sian chini Pradyut ji bo o dophano phiyok kha phiyok mano. Karon bini thani je tak bo capital tongo. Phiya number o nangso. Kolkata ni borok nok huk ma phalgnai. 600 borok Tiprasa ni raja khe Kolkata ni nok huk phalya sak borok choba khlai maya. Even bo thangwi nangkhe London bai America thangwi bo justice twi Netherland o thang fight ma khainai bo merger agreement twi. Ma khainai, khwnai narwkthun tini. Ang mo keboni bektigoto sori, ang tabuk Pradyutno naislema kokya. Bo thoke jaksuko tabuk khe norok takphasi raja bai thinai so. Ang saka norok Tipra Motha kakdi bo saya. Jotono aro phai Tipra Motha phaidi. Ano bo ringdi, seminar khlaidi. O hani bwsa kwmai thanai. Ang bo dukho nang tongo. Lama korma nugwi tongo. BJP ni dala samjakha. CPM dala, CPM kani CPM khe wansa dala borok bo. Tabuk CPM rok tamo borok ni bongni bokhorok bo kwrwi da CPM leader tamo bokhorok tongba. Borok suchak mankha borok khe khomota phai Tiprasano erega risarwi mankha kaino BPL, APL sramwi mairung sa khaino borok khe dophani problem su. Abo khe CPM khana khub kaham. Congress upojati Congress Delhi thangkha nukha borok. 125 amendment khe Tiprasa taisa gumra khaino. 30 bosor Congress Tripura sason khlai phuru tamo khlai kha aboni jawab rikha Adibasi Congress rok. Ang tangwi Adibasi kong tangwi ang Congress join khaio. Ang saka Delhi o thangwi ani document tlang thanai. Nang nungya document kwrwi kustam kwrwi proman kwrwi ang sakal Tripura wansa buddhijibi no o Tiprasa rok nino separate sanai rok bo kono dino manya ang sairika thwis thwinai riya borok. Nini hano se separate sanai bok biyan bo lekha pora kwrwng tongba. O Tripura habo baro haman swkang rok naide Musolman, Musolman bai chwng badikha kaisa chwng thango mugli tugli badi se 87% thango. Hwnkhe boro Hindu wanjwi agi kolop tongkha ba. Abo ani kok ya ble. 62.06% bai 24.08% jukhai naina ba tabukno. Media o ang sai tongo bar bar. Aphuru Mugili tongo, taisa Hindustani tongo, aphuru Nepali tongo, Punjabi tongo. Wanjwi oro 7% se Hindu, approximate se abo bo, less or more se. Tini borok tini Bangladesh refugee phaikha, iko anthani toitho boi porjonto ang proman ri sai tongo Harijan Debbarma. Umotwi toitho boi sara songram khlai wansa no norok paiya, budi bo paiya, rang bo paiya, mungsa paiya. Wanjwi tongo 24 koti, nwng tongo 14 koti, ai 14 lokho. Bwswk wngkha sidi 1% da bwswk wngkha naisidi, 10% wngkha naisidi. Wansugwi naidi. Obo nini ha, o Tiprasani ha, o hano twi norok wansugwi swrwngliya. Tongthok chathok khe montri MLA chalai, sinjo kungrung hakoro wngkha mankha khe thumwi chalaima hai montri MLA mankha khe quarter tong chalaina tongthoklainai MLA mankha khe tongthok obo bai wngna kwrwi. Biko MLA agi Tipra Mothani sida rwlai manai swmai puila phuru simi table kwlai kha sese mese kuno kok se swngna kwrwi kha ble. Kaisa MLA suda swngkhana je Bharat bo hama phuru Tripura refugee bwswk phaikha, ek number, dui number khe borok bahai khe nagorik wngkha, bo MLA mankha. Suda swk mankha, Tipra Mothani MLA tangwi Tipra Motha naislaiya. Je bororokni bagwi hotta korta bidata mukti data hinnairok se tabuk ama khe gumra lama korori tongkha khe tangwi. Saboni dara no aptike tong. Saboni dara no khe tong. Montri MLA khe jonogon khe bwle tongthok chathok, jiti bo khe nongno charina bagwi rohoba. Jonogon rok nong tam bagwi rohor. Dophani kok satunwi. Abo da leader. Tabo o puso bontron twi andolon khai tam manai. State government bai stand point rikha. State government ang jesa khlainai. Tabuk no lai, no lai thani. Case khlai di. Case khlai pa jiji nai jang sak jidi ya. High Court pai, High Court tamni bai khlai kai. Abo ang jesa sai mankha takhurok. Ang habo hephano. Ang wngkha tong ble court bai la, ang ta ain bai la tong ble. Oro High Court porjonto kuno justice kwrwi kha tabuk. Rang bai se choli, o dunia joto choli tongkha. Mane mafia rok yago se joto High Court kat kwlaijak tabuk. Kichu kwrwi India o tabuk. Ei BJP ni ojora teibo kichu kwrwi kha tabuk. Abo se BJP no sa pusika, sa BJP government o. Norok Tipra Motha otha Pradyot. Norok aphuru ang bar bar sarika, der mas age sarika election Bidhan Sabha swkang. Tami sarika ang sarika norok CPM Congress political no nung khai khai bondhu sodrung kok kwrwi. Aphuru ang chini borok mon ang koi malik hable LOP tabukni LOP bo. Bo sablo chwng test porjonto sinai bongno. CM bo bongno nai chini bwle. Khlaitun. Cabinet sai montri makhamo, chief minister makhamo, chief minister wngkha khe bwswk tei kok kaham hai joto thanai bo se bwle. Bwswk file guri man sai man. Wngglak, sujok manwi phan sujok nosto tabuk teisa bwskango phai santa hinwi atike vote riwi tangphai nwng oborok bisa sanai hai da batpar, omo to batpar se bwle. Tiprasa no thoke mano wansa kok khe batpar. Kokborok bai khe bwlano omo tamo hwnkhe wngko dobak mwlang. Dobak mwlang yapiri bai dopha yokno. Abo se sak bai sak humki rwna se bong naharmung. Nini naharmung saba ang Harijan Debbarma nang target. Harijan Debbarma kok kaham no sa hanya nang naila. Ang bo Tipra Motha koni kagwi phai den saba. Ang bo tak patal khlai party kwtal khlaimani ba Tiprasa rok wngkha tabuk himmot tongkha hwnkhe tabuk BJP Jonojati Morcha joto yakti kogwi MLA aro Pramod Reang, Rampada Jamatia tei chini borom gosong tabuk Bikas Tika joto yakar phaikha hwnkhe taphano BJP sarkar paisang le. Nwng Tipra Motha sulo ulta thangwi der montri bai tak tonglai kwchang kwchang. Cabinet o pass wngya sa kunu siddhanto naiman. Agi siddhanto najak omok najak. Hwnkhe nwng ta cabinet montri tangwi kok se sa. Ha, notun babe siddhanto nadi. Tini Tripura o MBB o Maharaja Bir Bikram ni airport phuru Bijoy Rangkhol masa pal assembly o tisama baino khlai mari abla. Norok khe tamo phai kwrwi? Bijoy Rangkhol saichung baino airport no bondo khlai risi kaphuru Sudip Barman tisaka. Rabindranath Thakur no bumung se khlainani saphuru. Sungwi nai thambi norokni Tipra Mothani president bo tabuk. Ani bo borok no bo, ani bo leader no bo. Ang le Tipra Motha kwrwi ble. Norok Tipra Motha no jaga sri ang khe ba. Nong Tipra Motha ni president swngnai la kubui janai. Joto pass khe pebeka CPM se yapha khorok pebeka. Tisa nai khe Sudip Barman Congress. Uttori pebeka sabo. Joto go sika ekmatro uno sait jona bisingo sait jona Bijoy Rangkhol saichung se MLA phuru. Bo saka na omo to Maharaj ni bumung ya khe ang abono khang sa bosor moto wngwi manya. Bo kaisa kok sama baina bwkha thwk. Wngliya bwle. Jora phai tabuk wngkha bwle sakha phano. Hwnkhe agino ang sai mano. Pradyot je leadership khai tongkha bo pura dalal chamcha glai klai kha bo to himot tongkha bo tini bini montri sabha sabha khai Tripura bo andolon bo bahai andolon khaina ano bo satun. Haridhan nwng achugwi simi ano buddhi risiri. Ani buddhi bai choli naidi. Ani buddhi bai choli aphuru ano nwng aro tansui khidi.